Hari ini kita sedikit memberikan penjelasan berkenaan dengan peristiwa Perang Badar, apa yang terjadi pada persiapan dan motif pada peperangan atau Perang Badar itu sendiri, ya. Seperti mana dalam yang lalu saya katakan, kalau kewajiban atau jihad itu diwajibkan, dibenarkan pada tahun kedua daripada hijrahnya Rasulullah, dan peperangan pertama yang terjadi adalah peperangan Badar di bulan Ramadan, dan itu berlaku juga pada tahun yang kedua, yakni setelah adanya perintah untuk berjihad. Jihad atau peperangan pertama yang dihadiri oleh Nabi adalah peperangan Badar, dan itu berlaku di bulan Ramadan al-Mubarak. Dan peperangan itu juga ketika dihadiri oleh kaum muslimin dalam keadaan berpuasa pada ketika itu. Dan motif peperangan Badar ini, seperti mana saya jelaskan juga dalam kelas yang lalu, adalah awalnya bukan bertujuan untuk berperang, tetapi bertujuan untuk merampas balik apa yang dirampas daripada harta kaum muslimin oleh orang-orang Quraisy. Yakni keluarnya Rasulullah ingin menghadang kafilah Abu Sufyan yang membawa lebih kurang ada 1000 ekor unta dengan membawa barang perniagaan. Lalu baginda ingin menghadang dan mengambil apa yang menjadi hak kaum muslimin, khususnya kaum muhajirin, di mana harta benda mereka yang berada di Mekah ketika mereka berhijrah dirampas dan tidak dibenarkan untuk dibawa. Maka kaum muslimin ingin menuntut balik apa menjadi hak kepada mereka. Dan ini bahagian daripada hak harta itu sendiri, di mana di antara maqasid syariah yang terlindungi dalam syariah adalah harta. Harta itu dicari daripada cara yang betul, digunakan dengan cara yang betul, dan diambil dengan paksa bila diambil dengan cara tidak betul, yakni dikembalikan kepada Tuhan mempunyai hak. Dan dalam hadis Nabi Muhammad SAW ada dijelaskan orang yang membela hartanya daripada dirampas orang sampai ia terbunuh, maka dia akan termasuk daripada golongan orang-orang syahid karena membela hartanya yang akan dirampas oleh orang. Dengan demikian, harta memiliki kedudukan tersendiri di mata syariah. Olehada di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu Wa Taala berfirman mengenai kehormatan harta atau hak harta untuk tidak boleh diguna pakai oleh orang yang tidak layak menggunakan harta, walaupun dia yang mempunyai harta. Dalam Al-Quranul Karim Allah berfirman, wala tu'tus sufaha'a amwalakum allati ja'alallahu lakum qiyaman farzuquhum fiha waksuhum wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Jangan kamu memberi harta kamu pada sufaha. Sufaha, orang yang tak cukup matang akal fikirannya, sehingga tidak bijak menggunakan harta. Walaupun harta itu milik sufaha tadi, namun pada ayat ini Allah Subhanahu Wa Taala tidak menisbahkan, tidak menyandarkan harta kepada tuan empunyanya, yaitu sufaha, walaupun miliknya, walaupun haknya, tetapi karena kekurangan matang akal untuk bijak menggunakan harta, maka sufaha itu tidak boleh menggunakan hartanya sendiri. Makanya wala tu'tu sufaha'a, kamu jangan memberi kepada sufaha, orang-orang yang akalnya tidak matang, tidak waras, amwalakum, harta kamu. Harta kamu siapa di sini? Orang yang menjaga sufaha, orang yang menjadi waliul amri kepada sufaha. Walaupun harta itu milik sufaha, tak boleh orang yang akal fikirannya tidak waras atau tidak matang menggunakan hartanya sendiri, karena ia tidak dapat memisahkan itu duit atau benda yang lain, disebabkan oleh karena akalnya tidak cukup waras untuk menggunakan harta dengan baik. Pada masa yang sama diperintahkan oleh Allah kepada waliul amri, kepada sufaha itu, untuk memberikan haknya sebatas keperluannya. Wala tutu sufaha amwalakum allati ja'alallahu lakum qiyaman farzuquhum fiha. Kepada para sufaha kamu beri harta kepada mereka, yakni setakat keperluannya, bukan semua harta itu diberikan. Dalam Al-Quranul Karim Allah juga membicarakan tentang kehormatan harta yang tak boleh digunakan oleh orang yang tidak layak untuk menggunakannya, walaupun harta itu miliknya. Wabtalul yatama hatta idza balagun nikah fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum
ujilah anak yatim itu bila sudah baligh, adakah bijak menggunakan harta atau tidak. Waqtul yatama hatta idza balagun nikah fa in anastum minhum rusydan. Kalau kamu tengok anak yatim yang sudah baligh tadi bijak, matang akal fikirannya untuk mengurus harta, fadfa'u ilaihim amwalahum, serahkan harta mereka kepada diri mereka sendiri. Kamu tak boleh lagi menguruskan harta milik orang yang orang itu sudah layak mengurus hartanya sendiri. Bermakna dalam hal ini, anak yatim yang masih kecil yang tidak bijak menguruskan harta, maka orang lain kena mengurus harta itu. Sampai anak yatim itu dewasa, baligh dan bijak akal fikirannya mengurus harta, diserahkan harta itu kepada Tuhan empunya harta tersebut. Dengan demikian, harta itu juga ada perlindungan, hak perlindungan harta untuk dicari dengan betul, diguna pun juga dengan betul. Dalam hal ini, syariat mengambil berat tentang kehormatan harta sebagai salah satu objektif syarak. Makanya dalam hal ini Allah berfirman dalam Al-Quran, innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara. Orang-orang yang makan harta anak yatim secara zalim, maksudnya mengambil harta bukan miliknya. Lebih-lebih lagi kalau harta diambil itu hartanya anak yatim, maka dia seakan-akan memasukkan ke dalam perutnya bahagian daripada api. Ini adalah orang yang mendapat harta dengan cara yang tidak betul. Maka harta itu sendiri dilindungi haknya, dicari dengan betul, digunakan pun juga dengan betul. Dalam hal ini baginda Rasulullah SAW keluar untuk mengambil apa menjadi hak kepada kaum muslimin, khususnya kaum muhajirin, daripada harta mereka yang dirampas oleh orang-orang kafir Quraisy. Namun sebagaimana saya katakan juga bahwasanya Abu Sufyan yang menyedari keluarnya Rasulullah akan menghadang kafilah Abu Sufyan. Abu Sufyan mengambil dua langkah. Yang pertama, menghantarkan utusan ke Mekah untuk memberitahu kepada orang-orang Mekah kalau Rasulullah keluar ingin menghadang kafilahnya dan ingin merampas harta yang dibawa oleh Abu Sufyan. Tujuan Abu Sufyan menghantarkan ini agar supaya orang-orang Quraisy yang merasa memiliki harta yang sedang diniagakan oleh Abu Sufyan, mereka akan keluar untuk melindungi harta mereka daripada dirampas oleh Rasulullah. Itu tujuan Abu Sufyan menghantarkan utusan ke Mekah. Maka memang pada akhirnya kaum musyrikin di Mekah, pembesar-pembesar di Mekah daripada kalangan Quraisy mempersiapkan tentera mencecah sampai 1000 tentera dengan persenjataan yang lengkap keluar untuk menghadang atau berhadapan dengan Rasulullah yang ingin menghadang kafilah Abu Sufyan. Langkah yang kedua diambil oleh Abu Sufyan adalah Abu Sufyan mengambil laluan yang bukan biasa menjadi laluan kafilah ketika bermusafir menuju ke Mekah. Yang mana laluan yang biasa disitulah baginda Rasulullah menunggu Abu Sufyan dengan kafilahnya lalu di situ. Namun Abu Sufyan mengambil strategi untuk mengambil laluan yang tidak biasa dilalui oleh kafilah-kafilah yang akan menuju ke kota Mekah, yang pada akhirnya strategi Abu Sufyan pun berjaya, di mana baginda Rasulullah tidak berjumpa dengan kafilah Abu Sufyan dan Abu Sufyan berjaya melepasi kawasan yang sedang dihadang oleh Rasulullah SAW. Maka ketika Abu Sufyan menyadari kafilah dibawa olehnya itu selamat, maka Abu Sufyan pun menulis surat ke pembesar-pembesar Quraisy memberitahukan kepada mereka, tak perlulah kamu untuk meneruskan perjalanan kamu karena kami sudah terselamat daripada hadangan Muhammad. Surat itu sampai ke Abu Jahal, dan waktu itu mereka pembesar-pembesar Quraisy bermusyawarah adakah perlu meneruskan atau tidak. Sebahagian daripada mereka mengatakan kita keluar ini untuk melindungi barang perniagaan kita, dan barang perniagaan kita pun sudah selamat, tak perlu lagi untuk kita meneruskan perjalanan. Namun Abu Jahal tegas untuk nak meneruskan perjalanan, disebabkan oleh kerana
khawatir dituduh penakut dan pengecut kalau balik ke Mekah tanpa berhadapan dengan Rasulullah SAW, dan juga kebencian yang dalam dan keinginan untuk membunuh kepada baginda Rasulullah SAW. Itulah yang memberikan dorongan kuat kepada Abu Sufyan dan mengajak kepada pembesar-pembesar Quraisy untuk meneruskan perjalanan dan berhadapan dengan Rasulullah SAW. Maka dalam hal ini, situasi peperangan Badar ini adalah kaum musyrikin yang degil untuk meneruskan perjalanan untuk berperang. Disitulah baginda Rasulullah SAW mengajak kaum muslimin bermusyawarah. Muslimin muslimat dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, musyawarah ini adalah menjadi teras untuk kita dapat meraih keberkatan pada keputusan. Untuk mengelak daripada keputusan individual. Karena Allah Subhanahu wa taala menjanjikan keberkatan kepada keputusan secara musyawarah. Allah berfirman dalam Al-Quran, wa amruhum syura bainahum. Dan urusan-urusan mereka hendaklah kamu bermusyawarah satu dengan yang lain. Dalam ayat yang lain Allah memerintahkan nabinya untuk bermusyawarah, wa syawirhum fil amri. Wahai Rasulullah Muhammad, hendaklah kamu bermusyawarah dalam urusan-urusan mereka, yakni urusan-urusan umat, urusan-urusan masyarakat. Dan musyawarah yang dilangsungkan oleh Nabi pada hal-hal yang tidak diturunkan wahyu oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menjadi keputusan mu'tamad. Kalau sudah ada wahyu, maka keputusan mu'tamad. Tak ada lagi musyawarah untuk mengcounter wahyu atau untuk menimbang wahyu ini boleh dilaksanakan atau tidak. Kalau wahyu sudah turun, maka tidak ada musyawarah. Dengan demikian, kita ada dua hal penting pada satu qarar, pada satu keputusan dalam syariat ini. Yang pertama, keputusan yang bersifat wahyu. Maka dalam hal ini, no negotiate pada wahyu. Yani wahyu kalau sudah turun, sami'na wa ata'na. Kita dengar dan kita patuh atas wahyu tersebut. Pada hal-hal yang tidak ada wahyu, maka dalam hal ini boleh untuk bermusyawarah atau berijtihad. Baginda Rasulullah SAW bertanya kepada Mu'adz ibnu Jabal ketika dihantar ke Yaman untuk berdakwah. Katanya, bima tahkum? Kamu akan menghukum dengan apa? Kalau berhadapan dengan masyarakat di Yaman di situ, bertanya soalan-soalan, apa yang kamu buat? Katanya, aku akan jelaskan hukum hakam daripada firman-Nya Allah. Kalau kamu tak menjumpai secara jelas dalam Al-Quran, dan masa itu pun juga Quran belum turun habis, karena Nabi masih hidup waktu itu. Kata Mu'adz, kalau aku tak jumpa dalam ayat Quran, aku cari daripada apa yang aku hafal daripada hadis Rasulullah. Kata Nabi, kalau kamu tak jumpa daripada hadis Rasulullah, kata Mu'adz, aku akan berijtihad mengikut apa yang aku paham. Maka Nabi tepuk dadanya dan membenarkan cara Mu'adz ibnu Jabal mengambil keputusan. Satu, daripada Allah dulu, daripada Rasulullah, karena yang daripada Allah dan juga daripada Rasulullah, yang daripada Rasulullah adalah juga datangnya daripada Allah Subhanahu wa taala. Kedua-dua adalah wahyu yang tidak dipertikai. Kalau hadis Nabi itu hadis sahih dan bertentangan dengan ijtihad ulama atau bertentangan dengan hasil rasional ahli fikir, maka tetap didahulukan hadis Nabi Muhammad SAW, karena kedudukan hadis itu daripada sumber wahyunya adalah bersumberkan daripada Allah Subhanahu wa taala, hanya memiliki perbezaan dengan Al-Qur'an daripada beberapa aspek, bukan daripada pelaksanaan dan penerimaan hadis itu sebagai wahyu. Dan kalau tidak dijumpai dalam hal ini, barulah berijtihad. Musyawarah bahagian daripada upaya untuk berijtihad. Baginda Rasulullah SAW bersabda, ma khaba man istakhar wa ma nadima man istashar. Tidak akan rugi dan tidak akan menyesal orang yang beristikharah, dan tidak akan rugi dan menyesal orang yang bermusyawarah. Nah,
Baginda Rasulullah SAW secara praktikal bermusyawarah dengan kaum muslimin. Dalam kondisi waktu itu menyadari kalau kaum musyrikin sedang menuju ke dalam perjalanannya untuk berhadapan dan melawan kepada kaum muslimin dengan jumlah ketenteraan yang banyak dan perlengkapan persenjataan, dan kaum muslimin waktu itu dalam jumlah yang sedikit dan juga persenjataan yang tidak terlalu lengkap. Pada waktu itu hanya ada 70 onta bersama dengan 313 atau 314 tentera. Ada 2 ekor kuda dan pedang hanya beberapa sahaja. Yani waktu itu tidak ada persenjataan yang lengkap, karena tujuan asal keluar itu bukan untuk berperang sebagaimana saya jelaskan di awal. Pada waktu itu kaum muslimin diatur tartibnya oleh Rasulullah SAW untuk silih berganti menaiki onta. Satu onta bergilir 3 atau 4 orang. Dan baginda Rasulullah ada bergilir dengan Sayyidina Ali bin Abi Thalib dan juga Miqdad ibn al-Aswad dan juga Marthad bin Abi Marthad. Jadi 4 orang bersama dengan Nabi. Di dalam perjalanannya Nabi naik dahulu. Sampai ke satu destinasi akan tukar kepada yang lain. Dan begitu seterusnya. Di saat sampai ke salah satu destinasi yang Nabi mesti turun daripada ontanya untuk memberi laluan kepada yang lain untuk menaiki onta, orang-orang bersama dengan baginda Rasulullah 3 orang itu, Sayyidina Ali, Miqdad dan juga Marthad, memberikan haknya kepada Rasulullah. Ya Rasulullah, yakni kami berikan hak kami kepada engkau. Yakni sepanjang perjalanan Nabi saja yang menaiki onta. Maka Nabi SAW, dan ini Nabi mengajarkan bagaimana sifat untuk rasa kebersamaan dan kesamarataan antara Nabi sebagai Nabi dan sebagai orang yang di number 1 di kalangan para sahabat dengan bawahannya. Supaya tidak nampak beza dalam hal yang sedang dicari bersama, tanpa mengurangkan penghormatan mereka kepada baginda Rasulullah. Nabi bersabda, "Ma anta biaqwa minni wala ana biaghna minkum fil ajri," atau kama qala. Kamu bertiga tidak lebih kuat daripada saya untuk berjalan kaki. Untuk berjalan kaki ini saya lebih kuat daripada kamu. Ya, memang karena Nabi diberi kekuatan luar biasa oleh Allah Subhanahu wa taala. Nabi itu diberi kekuatan lebih daripada manusia biasa dalam segala aspeknya. Sebagai seorang lelaki memiliki kelebihan yang luar biasa yang tidak ada pada lelaki yang lain. Dan baginda Rasulullah boleh berpuasa berterusan tanpa ada apa-apa makanan yang masuk ke dalam perutnya. Dan ini tidak mungkin berlaku kepada sesiapa. Sampai satu hari itu dalam ketika sahabat bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, kamu larang kami berpuasa terus, tapi kamu berpuasa terus." Kata Nabi, "Aku tak sama dengan kamu. Aku bermalam bersama dengan Tuhanku, dia beri aku makan, dia beri aku minum." Kata Nabi SAW, bukan makanan minuman yang dimakan oleh orang lain, tetapi hal-hal bersifat spiritual, maknawi, yang diberikan oleh Allah kepada baginda Rasulullah yang mencukupkan baginda Rasulullah daripada makan makanan yang dimakan oleh orang lain. Kekuatan yang luar biasa. Nabi pernah berlawan dengan seorang bernama Rukanah, seorang yang dikenali dengan orang yang champion dalam bergusti dan tak pernah kalah. Dikalahkan oleh Nabi SAW 3 kali, dijatuhkan oleh Nabi, sehingga Rukanah tak percaya kalau dirinya itu dijatuhkan oleh baginda Rasulullah, yang dengan begitu dia menyadari bagaimana kuatnya baginda Rasulullah SAW. Pernah satu hari baginda Rasulullah SAW mendekap
Sayyidina Ali daripada belakang. Sayyidina Ali ini orang yang yang kuat. Orang kalau peluk daripada belakang kuat-kuat boleh dibanting oleh Sayyidina Ali. Tapi masa itu ketika ingin dijatuhkan, dia tak kuat untuk nak menjatuhkannya. Maka katanya ini bukan orang lain lagi, mesti Rasulullah ini. Kalau orang lain sudah KO, disebabkan oleh kekuatan yang luar biasa oleh Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Satu hari ketika ingin ingin menjatuhkan, merobohkan berhala-berhala di dinding Ka'bah ketika Fathu Makkah, baginda Rasulullah perintahkan Sayyidina Ali untuk naik di bahunya. Maka Sayyidina Ali mengatakan, ya Rasulullah, engkau saja yang naik. Ini merasa tak layak nak menaiki di bahu Nabi. Maka Nabi ketika naik di bahu Sayyidina Ali tidak mampu untuk nak mengangkatnya, karena bukan kekuatan badan Nabi itu karena timbangan-timbangan weight yang biasa kita timbang, tidak, tapi ini sir rahasia yang Allah berikan kepada baginda Rasulullah cukup amat luar biasa, sehingga Sayyidina Ali tidak mampu untuk mengangkat Nabi. Maka baginda mengatakan, Ali, engkau yang naik. Maka naiklah Sayyidina Ali di bahu Nabi. Ketika Nabi berdiri mengangkat badan Sayyidina Ali, kata Sayyidina Ali, aku rasa dengan diangkatnya oleh badan Nabi, kalau aku nak sentuh langit pun boleh sentuh, katanya, dengan rasa diangkat oleh badan baginda Rasulullah. Berhala-berhala yang berada setinggi itu pun juga dapat dirobohkan oleh Sayyidina Ali tanpa perlu tangga yang tinggi untuk merobohkan berhala-berhala tersebut. Falhasil, baginda diberikan kekuatan yang amat luar biasa. Katanya, kamu tidak lebih kuat daripada aku, yani aku lebih kuat daripada kamu untuk berjalan. Aku pun juga tidak merasa cukup dengan pahala yang kamu dapat. Yani dengan kamu berjalan kaki, kamu dapat pahala jalan kaki. Aku pun juga perlu dapat pahala jalan kaki juga dalam berjihad. Bukan kau seorang saja dapat pahala, aku pun nak juga. Demikian sabda Nabi Muhammad SAW, dan ini menunjukkan sifat adilnya seorang pemimpin bersama dengan bawahannya, di mana berat sama dipikul, ringan sama dijunjung. Yani kalau senang sama-sama senang, kalau susah sama-sama susah. Ini sikap adil yang ditunjuk oleh Nabi dalam perjalanan. Tadi saya sebutkan juga berkenaan dengan musyawarah, ya, dengan musyawarah. Dalam musyawarah itu baginda sendiri yang memimpin. Konsep musyawarah ini adalah ingin mencari keberkatan kepada keputusan, dan yang disepakati bersama itu lebih hampir kepada kebenaran dan diberkati oleh Allah karena konsep musyawarahnya. Bila tidak ada kesepakatan secara keseluruhan, maka diambil yang majority daripada suara yang memberikan keputusan. Maka dalam hal ini baginda Rasulullah SAW beberapa kali bermusyawarah, walaupun dalam keadaan baginda Rasulullah lebih cenderung kepada yang lain daripada apa yang disepakati oleh majority, baginda Rasulullah mendahulukan apa yang disepakati oleh majority, walaupun berbeza dengan pendapatnya sendiri. Ini sebagaimana saya kata di awal tadi, bila tidak ada wahyu. Pernah dalam peperangan Uhud ketika bermusyawarah baginda Rasulullah dengan kaum muslimin, macam mana kita ini sekarang musuh sedang menuju ke kota Madinah. Adakah kita perlu keluar daripada kota Madinah dan kita lawan mereka di luar, ataupun kita bertahan berbentengkan kota Madinah dan menghalang mereka untuk masuk ke benteng atau masuk ke kota Madinah. Waktu itu Nabi lebih cenderung untuk bertahan di kota Madinah berbandingkan keluar. Namun majority yang hadir dalam pertemuan itu cenderung untuk keluar dan berhadapan dengan kaum musyrikin luar kota Madinah. Ketika berbalah antara dua kelompok, yang satu mengatakan tak perlu keluar, kita bertahan di Madinah, yang satu lagi mengatakan jom kita keluar. Yang mengatakan kita keluar lebih banyak daripada mengatakan tidak. Nabi waktu itu lebih cenderung kepada untuk tidak keluar. Oleh kerana jumlah yang mengatakan tidak keluar itu sedikit berbandingkan kepada yang mengajak keluar, maka Nabi pun ikut kepada majority. Demikian konsep musyawarah yang ada. Kemudian dalam peperangan Badar ini baginda Rasulullah SAW bermusyawarah. Namun kali ini motif musyawarah Nabi ada kaitan dengan janji yang pernah Nabi ambil daripada kaum Ansar agar supaya
apa yang sudah disepakati dalam perjanjian sebelum berlakunya peristiwa Perang Badar ini, menepati kepada apa yang sudah dimaterai dalam perjanjian itu, dan tiada pelanggaran daripada baginda Rasulullah atas perjanjian yang pernah diambil oleh Nabi kepada kaum Ansar. Apa yang saya maksudkan di sana, ketika bermusyawarah, dihadiri dalam musyawarah itu Muhajirin dan Ansar. Maka Nabi bertanya, keadaan kita sekarang ini sudah terlepas daripada kafilahnya Abu Sufyan, dan kaum musyrikin sedang datang menuju kemari. Apa yang patut kita lakukan sekarang? Kaum Muhajirin mengatakan kepada baginda Rasulullah, katanya, ya Rasulullah, apa saja yang kau putuskan, kita ikut dan kita patuh bersama dengan kau. Sayyidina Abu Bakar bercakap pertama, kemudian Sayyidina Umar bercakap, kemudian yang ketiga Miqdad bin Aswad bercakap. Ketiga-tiga orang ini daripada golongan kaum Muhajirin. Maka baginda masih bertanya lagi. Maka salah seorang sahabat Nabi daripada kalangan Ansar bernama Sa'ad bin Mu'adz. Katanya, ya Rasulullah, adakah engkau ingin mengetahui pandangan kami golongan Ansar? Karena ketiga-tiga yang berbicara sebelum ini adalah golongan Muhajirin. Tidak ada seorang pun daripada Ansar yang bercakap. Dalam hal ini, dalam bermusyawarah, kita perlu peka dengan orang-orang yang hadir di situ untuk diambil kira pandangannya mengikut background orang yang hadir dalam musyawarah itu, dan tidak hanya ada monopoli dalam musyawarah. Kalau orang musyawarah sudah tahu keputusannya apa, musyawarahnya formality, bukan musyawarah itu namanya. Monopoli musyawarah. Musyawarah memang apa benda semua discuss di situ untuk dapatkan keputusan. Baginda Rasulullah waktu itu ingin mendengar secara khusus pandangan orang Ansar, 3 orang yang berbicara sebelumnya daripada golongan kaum Muhajirin. Sa'ad bin Mu'adz faham dalam hal ini dan mengatakan, ya Rasulullah, adakah kamu memaksudkan kami orang-orang Ansar untuk bercakap? Kata Nabi, ya. Kenapa secara khusus Nabi menginginkan pandangan orang Ansar? Jawabannya adalah menepati janji. Janji mesti ditepati. Ingkar janji, tidak tepat janji, sifat orang-orang munafik. Melanggar janji adalah sifat orang-orang munafik. Ayatul munafik 3, tanda orang munafik 3. Idza haddatsa kadzaba, kalau bercakap dusta. Wa idza wa'ada akhlafa, kalau berjanji ingkar. Wa idza tumina khana, kalau diberi amanah dia berkhianat. Nabi pernah berjanji kepada orang-orang Ansar saat Nabi berhijrah ke Madinah. Isi kandungan perjanjian itu antara Nabi dengan orang Ansar, Ansar mengatakan, kalau engkau berhijrah ke negeri kami, maka kami akan lindungi engkau seperti mana kami lindungi anak dan istri kami. yakni kalau Nabi berhijrah ke Madinah, maka orang Ansar akan melindungi Nabi di Madinah seperti mana mereka melindungi anak dan istri mereka. Sementara pada ketika itu Nabi berada di luar kota Madinah. Perjanjiannya Ansar akan melindungi Nabi di kota Madinah. Saat itu mereka berada di luar kota Madinah. Adakah perjanjian itu masih valid walaupun di luar kota Madinah atau tidak? Jadi di sini Nabi concern dengan masalah janji. Kata Sa'ad bin Mu'adz mengatakan, ya Rasulullah isma' minni, wahai Rasulullah dengarkan daripada kami, pendapat kami orang-orang Ansar. Kami beriman kepada engkau dan kami percaya kepada engkau dan kami yakin ajaran yang kau bawa itu adalah benar. Tunaikan apa yang engkau inginkan seperti mana diperintah oleh Allah. Sesungguhnya kami setia bersama dengan engkau di mana saja. Kalau di hadapan kami ini terbentang lautan yang luas dan engkau ingin menyeberanginya, tak seorang pun daripada kami yang akan tinggalkan engkau. Kami akan perangi sesiapa yang engkau perangi dan kami akan berdamai kepada sesiapa yang engkau ajak mereka untuk berdamai. Kami tidak akan mengatakan kepada engkau seperti mana Bani Israel mengatakan kepada Nabi Musa, pergilah engkau wahai Musa dan Tuhan kamu, berperanglah, kami menunggu di sini.
Tapi kami mengatakan kepada engkau, wahai Rasulullah, pergilah engkau dengan Tuhan engkau, dengan Tuhan kamu, kami bersama dengan kamu berdua untuk patuh dan taat apa saja yang diputuskan oleh Nabi Muhammad SAW. Ya Rasulullah, sesungguhnya di belakang kami ini ramai daripada orang-orang kami, daripada Ansar, yang tidak ikut bersama dengan kami sebab mereka tak tahu kalau engkau akan berhadapan dengan musuh pada saat ini. Kalau mereka tahu, maka tak seorang pun daripada mereka yang akan meninggalkan engkau dalam keadaan situasi seperti ini. Ya Rasulullah, harta yang kami ada, ambil sesuka engkau, yang engkau tak suka, engkau tinggalkan. Dan demi Allah, yang engkau ambil lebih kami senangi berbandingkan yang engkau tinggalkan. Nah, ini kata-kata Sa'ad bin Mu'adz kepada Rasulullah. Katanya, aku mengharapkan dengan kata-kata dan sikap ini dapat menggembirakan kepada engkau. Maka Nabi SAW gembira dengan sikap Sa'ad bin Mu'adz. Maka Nabi mengatakan, sesungguhnya Allah telah menjanjikan kepada aku 2 kejayaan. Imma berjaya untuk merampas harta Abu Sufyan atau menang dalam peperangan. Karena harta Abu Sufyan tadi sudah terlepas, maka dijanjikan oleh Allah adalah kemenangan dalam peperangan. Katanya, seakan-akan daripada tempat ini aku sudah boleh menyaksikan kekalahan mereka, yakni kaum musyrikin. Nabi dengan mengambil tongkatnya mengatakan, di sini fulan akan mati, di sini fulan akan mati, di sini fulan akan mati. Sebutkan nama-namanya oleh Nabi. Di sini Umayyah bin Khalaf akan mati, di sini Abu Jahal akan mati, di sini Uqbah bin Abi Mu'ayth akan mati. Tempat satu-satu ditunjuk oleh Nabi. Perang belum terjadi. Belum lagi ada apa-apa action yang terjadi, tapi Nabi sudah bagi tahu di mana matinya mereka, orang-orang kufar Quraisy sebelum peperangan terjadi. Dan ini bahagian daripada motivasi yang dalam kepada kaum muslimin untuk meraih kemenangan yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadirin dan hadirat muslimin muslimat dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, daripada beberapa hal yang saya sebutkan tadi, konsep musyawarah itu adalah penting. Yang kedua, menepati janji itu adalah teras dalam agama. Yang ketiga adalah adil antara atasan dengan bawahan, dan rasa kebersamaan dalam situasi yang genting adalah memberikan dorongan yang kuat kepada rakyat atau kepada masyarakat bila pemimpinnya ikut bersama-sama susah, bersama merasai apa yang dirasa oleh bawahannya. Demikian yang kita dapat ambil beberapa ibrah yang berlaku dalam peperangan Badar. Setelah itu baginda Rasulullah SAW memberikan melantik beberapa panglima perang dengan memberikan kepada mereka bendera. Masa itu lebih kurang ada 3 bendera yang diberikan oleh Nabi. 1 dipegang oleh Sayyidina Ali bin Abi Thalib, yang 1 dipegang oleh Sa'ad bin Mu'adz, yang 1 lagi dipegang oleh Mus'ab ibn Umair. Ada 2 bendera berwarna hitam dan 1 bendera berwarna putih. Dan Nabi SAW memberikan nama-nama pada bendera itu. Di antara nama bendera Nabi adalah namanya Al-Uqab, nama bendera Nabi SAW. Bendera ini mempunyai tujuan kenapa ada bendera. Simbol kepada tegak dan kekuatannya tentera bila bendera itu sedang tegak di atas. Jadi orang yang memegang bendera berusaha untuk bendera itu tidak jatuh, karena itu simbol kekuatan dan keteguhan serta keberanian dalam berperang. Yang kalau jatuh bendera akan menjadi jatuh semangat tentera, karena dilihat bendera jatuh jadi macam menjatuhkan spiritual mereka dengan jatuhnya bendera. Oleh sebab itu sangat dijaga dalam peperangan yang berlaku pada ketika itu agar supaya bendera tidak jatuh. Walihada dalam peperangan Mu'tah, ketika baginda Rasulullah melantik 3 orang. Yang pertama adalah Zaid bin Harithah, anak angkat Nabi. Kemudian Ja'far bin Abi Thalib, sepupu Nabi. Kemudian Abu Ubaidah Ibnul Jarrah, saya ingat, sepupu Nabi.
Abu Ubaidah bin Al-Haris, sepupu Nabi. Kata Nabi, kalau Zaid gugur, Ja'far mengambil alih. Kalau Ja'far gugur, Abu Ubaidah mengambil alih. Dan kalau Abu Ubaidah gugur, lantiklah salah seorang daripada kamu untuk mengambil alih bendera ini. Jadi dengan kata lain, bendera tak boleh jatuh. Jadi saat Zaid bin Harithah gugur, bendera terus diambil oleh Ja'far bin Abi Thalib. Bermakna mereka satu dengan yang lain sudah bersiap sedia. Ja'far bin Abi Thalib ketika memegang bendera, satu tangan pegang bendera, satu pegang pedang. Tangan yang pegang bendera terkena senjata tajam sampai putus, maka diambillah dengan tangan kanan. Dengan begitu Ja'far bin Abi Thalib tidak memegang pedang tapi memegang bendera. Yani agar supaya bendera tidak jatuh. Kalau pedang saat kita berhadapan diri sendiri dengan musuh. Tapi kalau bendera melibatkan sekian banyak tentera di belakang yang memandang kepada pergerakan bendera itu. Jadi dipotong tangan kanannya, maka dihimpit dengan sisa daripada kedua tangan yang terpotong untuk tidak jatuh bendera itu. Dihimpit di antara dua tangannya dan juga dua pahanya. Ya, sambil bendera itu masih tegak berada di atas, sampailah terakhir dibunuh Sayyidina Ja'far bin Abi Thalib dan gugur syahid dalam peperangan Mu'tah, barulah diambil oleh Abu Ubaidah. Falhasil pelantikan panglima perang dengan diberi bendera mempunyai makna spiritual dan semangat kepada tentera. Maka Nabi mengatur strategi pada waktu itu dengan meletakkan 3 bendera. Satu kepada Mus'ab bin Umair, satu kepada Sayyidina Ali bin Abi Thalib, dan satu lagi kepada Sa'ad bin Mu'adz, saya ingat, daripada Ansar. Dalam satu peperangan, saya ingat dalam peperangan Uhud, Nabi pun bertanya, siapa yang berani untuk membawa bendera ini dan menunaikan hak daripada mengambil alih bendera ini? Yani penyerahan bendera bukan hanya sekedar memegang bendera saja, tanggung jawab yang paling inti dalam peperangan yang memegang bendera. Maka salah seorang sahabat Nabi bernama Abu Dujana, "Qala ana ya Rasulullah, kalau aku akan ambil itu bendera, aku akan bertanggung jawab dan aku akan tunaikan sesuai dengan haknya." Diambillah bendera itu, diambil kain, dia ikat kepalanya macam ni. Gal simbol ini khalas, maju ke depan tak balik dah. Maju ke hadapan sampai akhir, sampai titisan darah terakhir. Demikian jiwa seseorang ketika diberi bendera. Pada peperangan Khaybar, Nabi SAW mengatakan, bersabda, "La'u'tiyanna ar-rayata ghadan rajulan yuhibbullah wa rasulahu wa yuhibbuhullah wa rasuluh." Esok aku akan beri bendera ini kepada orang yang sayangkan Allah dan Rasulnya dan disayang oleh Allah dan Rasulnya. Dalam hal ini Nabi menyatakan bendera juga, yakni kejayaan itu dalam peperangan salah satu strateginya adalah tegaknya bendera dan juga siapa yang pegang bendera. Makanya dalam hadis ini, orang yang pegang bendera, yang cinta Allah dan Rasul, dicintai oleh Allah dan Rasulnya, dan bendera itu diserahkan oleh Nabi kepada Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah, yang akhirnya memenangi peperangan Khaybar. Bendera ini menjadi simbol bukan hanya di dunia, tapi di akhirat pun juga ada bendera. Fil hadis Nabi bersabda, "Ana sayyidu waladi Adam wala fakhr." Saya ini adalah orang yang termulia daripada seluruh anak-anak Adam, namun saya tidak sombong. "Ana awwalu man tanshaqqu anhu al-ardu yaumal qiyamah." Aku adalah orang pertama yang kuburnya akan terbelah nanti di hari kiamat, yang pertama akan bangkit. "Ana awwalu syafi'in wa musyaffa'." Aku adalah orang pertama memberi syafaat dan diizinkan memberi syafaat. "Waliwa'ul hamdi biyadi yaumal qiyamah." Bendera kepujian berada dalam tangan aku nanti di hari kiamat. "Adam faman dunahu tahta liwa'i." Adam dan yang lainnya berada di bawah bendera aku. Kata Nabi SAW, ada bendera juga nanti di hari kiamat. Faham? Dengan demikian, bendera itu memiliki simbol tertentu bagi yang memegang bendera dan juga bagi tentera. La ilaha illallah. Jadi Nabi mengagihkan 3 bendera pada waktu itu dengan nama-nama yang saya sebutkan sebentar tadi. Nah, hadirin, hadirat muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala,
ini kita belum masuk perangnya. Ini masih dalam berbicara mukaddimah nak menuju kepada peperangan. Alhamdulillah, waktu sudah mencemburu kita. InsyaAllah pada pertemuan yang akan datang, kita akan bahaskan bagaimana peperangan itu terjadi. Apakah arahan Nabi sebelum kaum muslimin berperang? Apakah yang menjadi konsep kemanusiaan, human right, yang digariskan oleh Nabi dalam perang? Yani sebelum kita sekarang ini berbicara tentang peperangan dan tata tertibnya atau undang-undangnya dibuat oleh manusia, oleh badan dunia yang kita melihatnya tidak adil, bagaimana Nabi juga mengatur sistem peperangan, ya, macam mana Nabi menjaga hak-hak musuh dalam berperang. Kita akan dengarkan pada pertemuan yang akan datang insyaAllah. Moga-moga majelis ini memberi manfaat kepada kita untuk menghayati sirah Nabi Muhammad SAW, yang di dalam sirahnya banyak pengajaran yang membimbing kepada kita dalam hidup ini. Tanpa sirah Nabi, kita tidak tahu bagaimana mengambil sikap dalam kehidupan yang singkat ini. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala berkati majelis kita, diberikan rahmah dan sakinah, dan moga-moga ditanamkan dalam hati ini penghayatan akan sirah Nabi Muhammad SAW, ditanamkan kerinduan yang dalam kepada baginda Rasulullah dan kecintaan serta kesempurnaan dalam meneladani baginda Rasulullah sehingga dapat bersama dengan beliau di dunia, di barzakh dan juga di akhirat nanti, dan insyaallah di surga. Birahmatika arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.